Bawi Khrih ah ka duhdawtmi unau pawl, nan dam cak tiin ruahnak ka nei. Kum 2025, May ni 20 ni ih siarmi Baibal bungcang, John bung 14 cang 27nak in 31nak tiang. Siarnak, John bung 14 cang 27nak kan run siar ding. Nan caan pe in a thawk a cem tiang in rak ngaipi dingah Bawi Khrih hmin ka run lo sawm. Nan hnenah hnangamnak ka lo tanta, keimah ih hnangamnak ka lo pek a si. Zo cio khal in hi Jesuh ih pekmi hnangamnak hi a neih le a co kan duh thluh ding ti ruahsannak nei in a run lo zem le run lo coter ka duh. Leilung mi kan si sungah hin hnangam te ih um ding hi cu a har ko. Hnangam tein um uh timi le lungawi tein um uh ti hi a thuhmun vek tla bang. Hna ngam len lung a awi ih lung a awi le hna khal a ngam. Sinain hnangamnak nei taktaktu le lungawi taktak theitu hi kan har deuh ṭheu in a lang. Curuangah hi hnangamnak timi hi neih tengteng ṭul le nei ding ih pek awk le forh awk deuh hi a ṭul in a lang. Curuangah tui kan siarmi ah pek cop kan ṭul ruangah hnangamnak ka lo tanta ih ka lo pe in tinak kha kan hmu a si. Filipi bung 4 cang 4nak lam khalah nan lungawi uh in tinak kha kan rak hmu thotho. Cun Baibal thudang kan vun zoh khal a si len Solomon siangpahrang kha leilung tlunah hin mifim bik le milian bik ti sehla sual lo ih hnangamnak hawl in a rak um ih nupi khal tam zet a nei. Cun ṭil le va khal tam zet a nei. Hmuanmawi zet zet le pangpar hmuanmawi mawi khal tampi a nei. Thingthei rah phunkim a nei. Duhtawk ih khuasa theimi a si. Cuti vek ih milian le hiti ruahnak men cun hnangam zet ding hi a rak bang nain a hna ngam thei cuang lo. Curuangah cu pawl cun siangpahrang ih hna an ngamter thei cuang lo. A cangami pakhat sungah kan vun zoh a si len Thusimtu sunglam ah cun ni hnuai ih thil um hmuahhmuah hi zianghman an si lo, zianghman lo an si, a rak tinak kan hmu. Cu si len te ziangtin saw kan hna a ngam thei ding? Solomon siangpahrang cun Pathian tel lo cun hnangamnak a um lo, a ti duhnak a si ih Pathian telnak ah cun hnangamnak a um, a ti duhmi a si. Minung ih hnangamnak kan hawl dan hi a bang aw cio lo men thei. Hnangamnak si hmang kan ti ih ṭhenṭhek khat cun nupi tla midang dang kan thleng vivo ih cun ṭil le va khal a dangdang kan neih hrih lomi kan va lei kan va thleng, cun lo ram khal va siseh kan thlawh dah lomi kan dil ih kan thlo ih thilri khal a phunphun, hni le puan khal seh, ei le in a phunphun kan thleng vivo. Sinain hi pawl hin kan hna in ngamter ding hmang tiah kan rak ruat ih cuti vekin kan tuah vivo cu sinain kan lungduh in thlen lo ih ziangmaw caan ah cun harsatnak in petu an si caan khi a rak um ṭheu. Curuangah hi hnangamnak hmang kan timi kha hnangamnak taktak an tling lo ih riahsiatnak in rak thlentu sawn kha an rak si ṭheu. Kan thinnom lonak in thlentu an si, cun lungawi lonak ah in cantu khal an rak si ṭheu. Curuangah leitlun minung kan si sungah hin zumtu kan si kan ti aw ko nain hnangamnak taktak hi ziangtin ha kan neih thei ding? Hnangam lo ih kan um ringring a si ahcun le riahsia le thinhar ih kan um ringring a si ahcun kan ralpa Satan kha kan ti lungawi tuk pang ding ti khi phan a um ṭheu. Vei tampi ka sim ṭheu ih curuangah kan riahsiatnak le kan ninghannak le kan lungawi lonak le himi kan nom lonak pawl hi Satan hnen kan thlen pang a si ahcun kha kha ziangtik hmanah kan hna ngam thei dah lo ding. Hnangamnak lamlam ih hlah khaw riahsiatnak le lungawi lonak, thinnom lonak a phunphun khan kan thinlung ah khan Satan in hna a ṭuan ringring ding a si. Curuangah tuihsun kan siarmi ih hnangamnak, himi Jesuh ih hnangamnak pekmi hi kan ṭul taktak a si. Cucu kan hawlsuak a ṭul ih hla sungah hin kan ngai ṭheu ding. Hnangamnak le lomnak taktak cu Jesuh neitu lawngin an co ti a si ṭheu. Cuih Jesuh neitu pawl cu ziang thil an ton khalah Amen an ti thei thluh a si ti si. He vawlei rothil kongah an buai lo, hnangamnak tling a ngeitu an si ti kha si. Curuangah hnangamnak kan ti tikah hin hi Jesuh ih in pekmi amah Jesuh hi a si ih, cumi Jesuh co ngahtu ka si ti kan theih fiang awk le lungawi zet ih kan cohlan thei ringring lawngah hin nitin kan nunnak ah hin hnangamnak a cotlang theitu kan si ding a si ti hi, tuihsun ah hin hnangamnak kan ṭul zia hi leilung mi kan si sungah zumtu kan ti aw zet nain, hnangamnak taktak a nei thei lotu hi tampi kan rak um ṭheu ruangah, hinah hin hi thu hin a nungtu pawl hrangah hitivek leitlun minung kan si sungah hin riahsiat caan kan ton le a zatlak caan kan ton, kan thinhar caan ih hnem awk kan thiamnak ding le hnangamnak pe aw thiamtu kan si ding khal hi in run zirh duh ih, culo ah a thupi bik ahcun Jesuh amah kan neih taktak ih amah ih hnangamnak in pekmi hi a co ngahtu kan si lawnglawng ah hin hnangamnak taktak hi a tling ding a si ti hi tuihsun ih Jesuh in zirh duhmi a si in thei aw sehla, Jesuh in pekmi hnangamnak cotlang thluh dingin Pathian in a thu a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.